gençlik kolları olarak yola çıktık. Gençliğimizin sahip olduğu değerler... الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. لا يرتد إليهم مقنعي رؤوسهم لا يرتد إلينا. أخرنا إلى أجل قريب. İbrahim de ava kir, Süleyman de duvar kir, Selahaddin kir, ben Halid İbrahim de ava kir, Süleyman de duvar kir, Selahaddin kir, ben Halid Ben şafedayım, ey Kudüs'e yapsam, Revşan oza bereket, ey Kudüs'e yapsam. برخدان جهادا بر جهد و جهودا دستان شیر و مردا. Amerika, Amerika, şeytan mezin tuyi, ümmeta İslam ra, düşmeni mezin tuyi. Amerika, Amerika, şeytan mezin tuyi, ümmeta İslam ra, düşmeni mezin tuyi, düşmeni. Zor altında yaşamanın sadece sürekli bir hapishane anlamına geldiğini erken yaşta fark ettim. Çocukluğumdan beri biliyorum ki bu topraklarda hayat sıradan değildir. Burada doğan kalbinde kırılmaz bir isyan taşımalı ve özgürlüğe giden yolun uzun olduğunu anlamalı bilmelidir. Şehit olmuş çocukların abisi evladını yitirmiş ananın çocuğuyum. Ben Gazze'nin yiğit evladı Yahya'yım. Ey Kudüs! Senin için milyonlarca şehit veririz, veriyoruz. Canımız, kanımız, evladı iyalimiz, sahip olduğumuz her şeyimiz Kudüs ve Mescid-i Aksa'ya feda olsun, kurban İbrahim Halilullah بقدر حبيب محمد رسول الله بحرمة مصطفى إبراهيم خليل الله بقدر حبيب. kuştin. Xanî û warê wa bi ser wa de têne xwarê. Bi wan êrîşên Siyonîstan, bi wan êrîşên qatilê ku li dijî însaniyetê ne. Birayê me yê misilman bi berxwedanek mezin ber xwe didin li hember van zalima, li hember wan êrîşa, li hember wan dagirkeriya micadelê didin. Rojekê jî ji wê micadela xwe xwe nedane paş. Belkî em di televîzyona de, li ser wan ekranê xwe yê telefona de qetlîamê wa temaşe dikin, dilê me ser wa dêşe, hêstir ji çavê me dibarin, ji ber ku tiştek ji destê me naye. Lewra. Îro alema Îslamê di bin zilletek mezin de ye. Îro ew hêstirê çavê mezlûma wê bibe sebebê geşbûna wan. Wê bibe sebebê rûkeniya wan. Lê em hêvî dikin ya Rabbî wan roja şanî me jî bide. Em bî jî bi çavê serê xwe dawiya zilmê bibênin. Înşallah em ê bibênin jî. Lewra tişt li cem Xweda rehet e. Her kes ku di îmtihana xwe de ye. Çi zengîn be çi feqîr be. Çi mêr be çi jin be. Çi gundî be çi bajarî be, çi tirk be çi ereb be, çi kurd be çi faris be. Her kes ku îmtihana wan heye. Carna îmtihan bi tengayiyê ye, carna jî di ferahiyê de ye. Her çiqas birayê me yê Filistîn îro di bin wê tengayiyê de ne û gelek li deverên alema Îslamê û însaniyetê jî însan di bin zulm û teedê de ne, di bin feqîriyê de ne, di bin mehrûmiyetê de ne, em jî her çiqas ne di bin zulmê de bin jî di vê ferahiya ha de jî Em jî îmtihana xwe didin. Em jî di bin îmtihanê de ne. Ka gelo ev îmtihana xwe em ê bi ser kevin yan em ê mexlûb bibin? Em ê xisar bikin yan em ê karê bikin? Em ji xwe bipirsin. Çawa ku nimêj û rojî û taetê din li ser me misilmana ferz e, cîhad jî li ser me misilmana ferz e. Ew jî ferzekî ji ferza ye. Lê cîhad ne tenê ew e ku bi şer û pevçûnê, bi çek û sîlehan bê dijîn. Carna cîhad bi dev e, bi mîkrofona ye. Carna cîhad Bi mal e, bi pera ye. Cîhada me jî îro belkî ne wek cîhada Filîstîn be jî bêbawer bikin ku em hindik wek ya wan muhîm e. Gazze'deki soykırım, orada katledilen çocuklar, kadınlar, siviller söz olarak bize bir şey bırakmamışlar. Daha orada ne olsun da insanlık harekete geçsin. Her türlü vahşet 15 aya yakındır yaşanıyor orada. Orada tüm ilkeler, tüm hukuklar, tüm değerler ayaklar altına alınıyor. Siyonist terör şebekesi hiçbir ilke, hiçbir ahlak, hiçbir kural tanımıyor. Ve orada şu an yaşananlar gerçekten yürekleri parçalıyor. O telefonlarımızda izlediğimiz videolar bir film sahnesi değildir kardeşlerim. Orada siz de bu son günlerde görüyorsunuz. Artık cesetlerini bile, şehitlerini bile toparlayamaz hale geldiler. Bazı hayvanların, onların o şehitlerin naaşlarını. cesetlerini yediklerini görüyoruz. Küçük yavruların hayvanların ağzında alıp götürdüklerine şahit oldum. Ve bugün yeryüzündeki hem İslam ülkeleri ve hem dünya ülkeleri buna sessiz kalıyor. Kıymetli kardeşlerim, uluslararası hukuk, insan hakları, çocuk hakları, bizzat çocuk hakları bildirgesini imzalayanlar, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ymiş. Hepsi maalesef bırakın bu zulme sessiz kalması, çoğu bu çocuk hakları bildirgesini imzalayanların çoğu bizzat bu çocukların katilleridirler. Bu kadın haklarını savunanlar bizzat bu kadınların katilleridirler kardeşlerim.